Jaka była twoja pierwsza reakcja, jak zobaczyłaś taki przyrost subów? Czy dobrze się czujesz z taką ilością subów? Bardzo dobrze, czuję się doskonale. Skąd masz tyle subów? Ukradłam od Minecraft Blow. Jaka była twoja reakcja, jak zobaczyłaś pierwszy raz YouTube? Nie pamiętam, byłam wtedy dzieckiem i oglądałam wtedy filmiki ze stickmanami i gameplaye z Minecraft. Wyleczyłaś już fobię związaną z pociągami? Zrobione już prawko? Na kim się wzorowałaś? Głównie na zagranicznych animatorach. Dużą inspiracją jest dla mnie Senior Pelo Squeezy za linki Jaden Animations, Ice Cream Sandwich, Ginger Pale i w ogóle. Czy zamierzasz pokazać twarz? Oczywiście oto twarz. Co wciągasz, że takie filmy powstają? Co nic, skąd taki pomysł? Nic, panie władzo, mówię prawdę. Najistotniejsze pytanie, czy w lodówce gaśnie światło? Muszę to zweryfikować. Ej, znalazłam tego gnoja, który włącza i wyłącza światło w lodówce. A ja mam 30 jaj w lodówce. Pożerasz dzieci? Jak mi dadzą, to jem. Czemu przypominasz mi kebaba? Nie widzę żadnego podobieństwa. Ile zajmuje ci tworzenie jednego filmu? Zależy od długości filmu, te minutowe może z kilka godzin, te trochę dłuższe kilka dni. W jakie gry grasz? Minecraft i Simsy, okazjonalnie Team Fortress. Ostatnio przeszłam pierwszy raz Half-Life'a, jestem prędkością. Co sądzisz o Furii? Szanuję, bardzo fajny koleś. Namalujesz mnie? Ile masz chromosomów? Na pewno więcej niż ty. Dlaczego 27 kwietnia 2009 roku w supermarkecie w Lesznie Dolnym o godzinie 29 wbiłaś mi na podwórko i ukradłaś mi deski? Panie władzo, ja wszystko wyjaśnię. Pozdrowisz mi psa? Pozdrawiam psa. Gdzie widzisz się za 5 lat? Biorąc pod uwagę katastrofę klimatyczną tutaj, co ty kuźwa masz w głowie? Czy pozdrowisz oraz czy polecasz jakiegoś youtubera? Pozdrawiam i polecam oficjalny kanał Dwayne Rock Johnsona. Czy masz dłonie? Kiedy usuwasz internet? Teraz. Kebab ostry, średni, łagodny. Karta czy gotówka? Twój przepis na sukces? Papryka. Ile masz lat? I ile masz lat? I ile masz lat? I czy masz Alzheimera? I czy masz Alzheimera? I czy masz Alzheimera? Czy podoba ci się content, który tworzysz? Lubię jeździć na rowerze samochodem. A lubisz ser? Jak masz na imię? Brian. Ładnego mam niedźwiedzia na profilowym, bardzo ładne, daję mu ocenę 5. Co? Czy kupujesz suby? Z kartą Moja Biedronka nawet do 15% zniżki, zapraszam i polecam. Piotr Frączewski. Jak działa czas? Jesteś chłopem czy dziewczyną? Jak się nazywa twój odkurzacz? Azor do nogi. Jak samopoczucie? Czy ona? Gdzie są moje pieniądze z komunii? Gdzie są respiratory? Czy wiesz, jak zrobić z papieru? Ale co? No z papieru. Ale co zrobić z papieru? No papier. Jak można zrobić papier? Czy lubisz nagrywać na it? Nie. Ile chciałabyś mieć subskrypcji? 3. Która godzina? Pora na pora. Czy zrobisz fikołka? Pora zrobić kolejne Q&A. Ciekawe, o co mądrego zapytają mnie moi widzowie. Jak wyszłaś z próżni? Okej, dużo osób mnie o to pytało. To dość długa historia. Okej, następne pytanie. Czy Azor jest grzeczny? Oczywiście. Nie, Azor, proszę przestań skamować starszych ludzi przez internet. Gratulacje, użytkowniku. Zostałeś wybrany. Kiedy? Jutro. Pokażesz swoje budowle w Minecraft? No pewnie. Kiedy ręka Revil? Teraz. Ile masz butów? 3. Ile lat ma Azot? Czekaj, co? Ile lat ma Azot? Nie wiem, ile dokładnie może mieć lat, ale odkryto go w 1772 roku. Czemu wciąż żyjesz, skoro w poprzednim Q&A umarłaś podczas robienia fikołka? Jeżeli oglądałeś scenę po napisach, to mogłeś zauważyć, że uratował mnie Rock Alan. Co u ciebie robi Kanye West? Nie mam pojęcia, ja go tutaj nie dodawałam. Czy dostałaś? Czy jesteś? Czemu akurat nazwałaś się Mandzio? Bo mi się spodobała ta nazwa, kiedy zakładałam konto. Ile masz nóg? 2. Ile masz włosów na głowie? Co najmniej 2. Czemu nie poinformujesz Azora, że jest adoptowany? Azor nie jest adoptowany, to on adoptował mnie. Gdzie mieszkasz? Dokładny adres. Tutaj masz mój dokładny adres i numer karty kredytowej, panie Najman. Widzimy się jutro o 12. Gdzie jest Stara Zelandia? Po drugiej stronie globusu Polski. Jak się miewa ten gość, który siedzi w twojej piwnicy? Nie wiem, aktualnie jest w kuchni i robi sobie kanapki. Narysujesz mnie? Jak
Jakie sztuczki potrafi Azor? Ej Azor, jakie potrafisz sztuczki? No me hables, estoy escribiendo mi tesis. Kto ci zniszczył życie? Well, of course I know him. It's me. No hejka, co tam się z tobą dzieje? Skąd to zwątpienie? Q&A. Ile mandarynek na dzień to za dużo? Muszę to zweryfikować, daj mi 5 sekund. 48 to za dużo. Chyba muszę iść do lekarza. Zrobisz spaghetti, okej. Czy sprawdzałaś kiedyś, co się stanie, jak wrzucisz Azora do mikrofali? Tak. Jakiej muzyki słuchasz? O tej pomaga mi zapomnieć o prawdziwym świecie. Gdzie można kupić taki model drzwi jak u ciebie, w sensie z taką klamką po drugiej stronie? Z tego co wiem, to każde drzwi tak działają, że się otwierają po drugiej stronie klamki. Idź sprawdź u siebie. Wolisz koty czy psy? Psy. Okej, to by było tyle na dzisiaj, pa. Wytyfy Dwayne The Rock Johnson, co ty robisz w moim domu? Co pytania mamy zadawać? Cyborg. Hej Azor, nie zauważyłam cię. Cyborg, has terminado con las preguntas y respuestas. Zaraz się za to zabiorę, jeszcze tylko jedna małpa. Patrz tylko Azor. ¿Eres consciente de las consecuencias? Tienes 24 horas. Haha, małpa na rowerze. A nie, właśnie ściągnęłam wirusa. Jak tam człowiek w twojej piwnicy? Aktualnie zalega mi z opłatą za czynsz od czerwca. Jak tak dalej pójdzie, to wywalę go na zbity pys. Czemu mnie śledzisz? O co ci chodzi? Ja nic nie robię. No o co ci chodzi? Jak tam się podoba gra od tych złodziei? Bardzo fajna gra, bardzo dobrze mi w niej idzie. Gdzie jest moja klawiatura? Ile wytrzymasz w zamrażarce? Nie zamierzam tego sprawdzić. 48 godzin 32 minuty. Jak się nazywa nasze słońce? My name is Walter Hartwell White. I live at 308 Negra Arroyo Lane, Albuquerque, New Mexico. Czemu u ciebie mieszka The Rock? Raz przyszedł mi do domu i jakoś już tak zostało. To płaci rachunki. Na pewno nie on. Co zrobiłaś z tym piernikiem, który został powołany do życia? Wypuściłam go z domu, a ten znalazł pracę, wybudował dom i założył rodzinę w przeciągu jakichś 2 godzin. Szkoda tylko, że już stracił wolę życia. Czy skakanie z wysokich budynków jest niebezpieczne dla zdrowia? Nie zamierzam tego sprawdzać. Potwierdzam, dlaczego Sudokrem robi takie słabe jogurty. Jak to słabe? Nie ma opcji, że nie lubisz Sudokremu, na pewno jakiś zły jadłeś, weź sobie dodaj do sałatki, mówię ci. Jezu, znowu muszę iść do szpitala 3. raz w tygodniu. Ale że co? Narysuj mnie. Czemu ciebie oglądam? Nie wiem. Ty jesteś na prawdę. Jaki jest najlepszy ser? Tutaj masz moje top 10 000 serów. Czy na serię składa się kilkanaście gier komputerowych? W 2 pierwszych gracz wciela się w nocnego stróża w pizzerii Freddy Fazbear's Pizza, starającego się przetrwać, kiedy usuniesz się z internetu. Jakie są twoje ulubione M&M'sy? Okrągłe. Jesteś moją mamą. Ja. Czy Azor umie śpiewać? Christmas, just a week away. Christmas is in a week. Woohoo! I am so happy about this information. Okej. Co sądzisz o odkryciu wody na Marsie? Jakiej wody? Ja byłem na Księżycu i widziałem człowieka wspaniałego. Czy Azor ma swój pokój? Jeśli tak, to pokaż ten pokój. Azor ma swój pokój, ale nigdy nie pozwala mi do niego wchodzić. Wiecie co, po prostu tam wejdę, lol. Gdzie ja jestem? Jak się stąd wychodzi? Kim jest ten pan, którym straszyli mnie rodzice, gdy miałem 4 lata? Bill Gates. Ile masz litrów w pokoju? 17. A mi się śnił. Dobra, koniec pytań na dziś, reszta z nich to jakieś trudne zadania matematyczne, których nie rozumiem, pa. Okej, chodzę tu już jakieś 4 godziny, czy ktoś mi powie, jak ja mam się stąd wydostać? Cały czas tutaj coś stuka. O mój Boże, co to jest? Czy jeśli zadzwonisz do Talking Bena o 3 w nocy, to stanie się coś niezwykłego? Ben, czy powinnam zamknąć swój kanał? Ben, będziesz moim kolegą. Kiedy kolejne wiadomości? Codziennie są jakieś, wystarczy, że włączysz telewizję. Co się stało z tym typem, który gasił i włączał światło w lodówce z pierwszego Q&A? Musiał zostać uśpiony, bo stwarzał zagrożenie dla gatunku ludzkiego. Nie martwcie się, nic już wam nie zrobi.
Co lubisz jeść na co dzień? Lody polskie narodowe. Co zrobić, żeby anulować wybuch granatu? Proszę o szybką odpowiedź. Okej, skup się. Pierwszą rzeczą, którą musisz zrobić to... Dość. Pokaż swój setup gamingowy. Czy jesteś K-popiarą? Jeśli tak, to jaka jest twoja ulubiona grupa? Ten od Gangnam Style. Miałaś kiedyś styczność ze Smurfami. Nie będę teraz mówić o moich traumatycznych przeżyciach. Znasz jakieś sztuczki magiczne? Oh my god, guys, my water disappeared. Czy podoba ci się twarz Dreama? Nie masz psychy mnie narysować. To prawda. Co się stanie, jak dasz płatki i mleko jednocześnie? Płatki zrobią screenshota. Czy sprawdzisz, czy w Ohio jest naprawdę aż tak źle? Bez przesady, nie może być przecież aż tak źle. Ile wytrzymasz z Azorem w jednym pokoju? 0 sekund. 25 litrów. Dlaczego nie mam pulsu? Co z Floppą, którą zabiłaś w odcinku z Bodroxa? Pochowana na cmentarzu komunalnym w Rzeszowie. Jak wyszłaś z backroomsu? Tutaj macie nagranie. Dzień 21. nadal nie wiem, jak się stąd wydostać. Chwila, co to jest? Ktoś chyba przyszedł na pomoc Jezu nareszcie. Siema, wiesz może jak stąd wyjść? Ten miły pan z backrooms pomógł mi znaleźć wyjście. Pozdrawiam i życzę miłego dnia. Pozdrawiam, mama. Dlaczego papież nie może zjeść hamburga? Dość. Jak się czujesz z faktem, że do 2024 wszystkie TLK znikną? To zupełnie jak wszyscy ludzie na świecie. Czekaj, kto to powiedział? Czy portal do alternatywnej rzeczywistości, z której wyszła cała rodzina cyborga, jest dalej otwarty? Jeśli tak, czy możesz pokazać nam jakąś alternatywną rzeczywistość? Oto alternatywna rzeczywistość, w której kanał Cyborg nigdy nie powstał. Co zrobić, kiedy straci się nogę? Ej, co? Ej, no co chcesz? No i co teraz cicho siedzisz? Po co ludzi zaczepiasz? Masz jakiś problem? Kurde, ten chcesz na solo. Co z typem w piwnicy? Siedzi tam, gdzie zawsze. Zaraz. Drogi cyborgu, po 10 latach siedzenia w twojej piwnicy postanowiłem uciec i zacząć życie na nowo. Pozdrawiam, typ z piwnicy. Tylko nie mój dochód pasywny. Muszę go znaleźć. Dobrze, że mu umieściłam chipa w ciele, kiedy spał w nocy. Nareszcie wolność. Wracaj do piwnicy, frajerze. To uczucie, kiedy jutro operacja kolana. Daję ci 1000 złotych, na co to wydajesz? Sante Flips chrupki kukurydziane 50 gram bez dodatków. Czekaj, zostało mi 998 zł 74 grosze. Drugą paczkę Sante Flips chrupki kukurydziane 50 gram bez dodatków. Trzecią paczkę Czy odkurzacz dalej żyje? Przykro mi to mówić, użytkowniku Lomoneczek, ale gotują cię w komentarzach. Azor, to jest Azor. Odkurzacz ma imię. On ma na imię Azor. Zakład psychiatryczny po ciebie idzie. Pytanie do Azora. El cyborg te está alimentado y de ser así que... Ella me da de comer grava y dice que son copos de maíz. Nie wiem, o czym on gada, ale pewnie same dobre rzeczy. Co sądzisz o Skodzie Octavii 1? Synu, dlaczego zamieniłeś Pana Jezusa na Skodę Octavię? Jakie posiadasz poglądy polityczne? Moje poglądy polityczne są takie, że powinniśmy jako społeczeństwo zabierać wszystkie pieniądze biednym i dawać je mi. Namalujesz mnie? Okej, chwila, moment. Jezu, szkieletor. Ile razy mam powtarzać, że macie nie pokazywać mi żadnych szkieletów, bo się boję? Ile masz poziomu uary? Mir. Czy dostałaś coś od Mikołaja pod choinkę? Mikołaj nie przyniósł mi żadnego prezentu, odkąd aresztowano go 20 grudnia 2022 roku. Czy Azor zabił jakichś ludzi? Ej, Azor, zabiłeś jakichś ludzi? Lo haré en un segundo. Czy Azor lubi masło? Butter dog. The dog with the butter. Butter dog. I got the butter on him. The dog with the butter. Czy zjesz hot chip? Okej, widzowie, pora na wielki test smaku hot chip challenge. Podobno można od tego umrzeć. Tym bardziej chcę spróbować. Proszę nie jedz mnie, mam rodzinę. Wiem o tym. Co? Czy dalej masz próżnię? Tak, we łbie. Czy trzeba patrzeć przez ulicę, jak się przechodzi? Moim zdaniem bez sensu. Zgadzam się z tobą. Co więcej, uważam, że mam prawo chodzić po środku ulicy, jak mi się tylko podoba. Jak uważacie, że sprawiam tym niebezpieczeństwo, to sobie jeździcie po chodniku. Cyborg, mieszkam na ulicy Skowronkowej 32. Dziękuję ci za te informacje. Idę znaleźć twój dom. Panie władzo, nie jestem stalkerem, nie moja wina, że ktoś zdoksował swój adres. Ile wytrzymasz na elektrycznym krześle? Chodzisz spać, jak rybka mini idzie? Nie da się iść spać, kiedy rybka mini śpi. Za bardzo się jej boję. Czy piernik powołany do życia nadal żyje? Już do niego dzwonię. Ej, piernik. I co teraz, dopiero się odzywasz po 3 latach? Nie płacisz nawet alimentów. Słuchaj, przykro mi, nie wiedziałam, że powołując cię niechcący do życia automatycznie staje się twoim pełnoprawnym opiekunem. I dlatego wywaliłaś mnie z domu 5 sekund później? Słuchaj, piernik, to był tylko taki żart. I tak nie będę płacić alimentów. Ile masz dni na Duolingo? 1600. Jak dobiję 2000, to Duo pozwoli mi zobaczyć moją rodzinę. Jak Azor wygląda z przodu? Ej, Azor, odwróć się przodem do kamery. Jezu, Azor, gdzie jesteś? Co byś zrobiła, gdybyś poszła w nocy do łazienki, a tam byłby Steruś? Dobre pytanie. Ej, co jeśli mikrofalówki żyją? Dobre pytanie. Czy pokażesz twarz? Wiesz co? Odpowiem ci na to pytanie. A więc, Holish It The Rock, co ty tutaj robisz? No widzicie, nie mogę już odpowiedzieć na to pytanie. Więc ten.
Jesteś adoptowana.